Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv thoob plaws lub qab ntuj yom. Hnub no twb yog hnub tim 20 lub 7 hli, tiam sis lub ntiaj teb no txawv kawg nkaus li na. Ib zaug no twb yog lub 7 hlis lawm yom. Yog paj dawb los tseem tawg ua dawb paug cia thiab, xyov tes yog tim li cas lub ntiaj teb no yom yuav txawv tag npaum li no. Kab los noj pob kws tag zaj tag zog, noj tej qoob tej loo txhua yam tag nrho, nplej los twb noj tag nrho yom. Yuav coj sawv daws mus saib txhua yam na. Peb mus saib tsob paj dawb los yog tsob nroj hmab no ua ntej yom. Tsob nroj hmab no los tsob paj dawb no nws tseem tawg ib re ntawm no na. Nws kuj tawg ob peb re tiam sis nws kuj qhuav tag lawm, tshuav ib re ntawm no nws tseem tawg. Tsuas pom paj dawb tawg zoo li no ces tsuas yog lub 11 hlis 12 hlis yuav noj tsiab peb caug ko es nws thiaj tawg rau lub paj tsiab peb caug xwb. Tiam sis ib zaug no xyoo 2019 no xyov tes yog li cas txawv txav kawg nkaus li yom. Zaum no twb yog lub 7 hlis ntuj lawm los nws tseem muaj paj dawb tawg ua zom zaws zoo li no thiab na. Hauv lub ntiaj teb no txawv kawg nkaus li lawm na. Ntawm no yuav coj sawv daws mus saib cov pob kws kab noj na, yuav mus tsom rau sawv daws tau saib me ntsis yom. Kuj saib saib lawm thiab tiam sis cov no nws muab noj sab dhau, noj koog ncaug xwb na, tag nrho cov nplooj huv tib si lawm. Nyuaj tiag na. Kab noj pob kws zaum no tsis dog dig li na. Nyob qhov nej pom no yeej yog tshuav cov kav lawm xwb na, noj ua khi noj khi kaw xwb. Qhov no tod yeej tsa nrheeb cia lawm xwb na. Zoo li qhov nej pom no los yeej yog kab noj tag nrho tib si lawm, yeej tsis tau noj lawm na. Thaj no ces yeej zoo li no tag nrho. Qhov nrad tiaj nrad loj zog me me, qhov nrad noj kuj tsis heev them. Qhov no mas noj heev tiag tiag lawm, tshuav cov kav nkaus xwb na. Ntawm no tod mas yeej cov dawb paug ntawd mas yog cov kav xwb na. Cov kab yuav noj heev ua luaj tiag tiag li na. Tsis tau pom ib qho yuav noj heev npaum li no na. Noj koog ncos npaum li no xwb, npaum nkaus tsiaj noj xwb na. Yeej tsis muaj ib lub pob kws li lawm na. Yeej ua tsis tau pob kws li lawm na. Noj zoo nkaus qhov nej pom no ntawd na. Ntawm no tod los yeej noj ua koog ncos xwb, tej liab plwb ploog cia xwb lawm. Ntshe yuav tsis tau noj lawm na tus tswv no. Tuaj pom tej liaj tej teb thaum zoo li no lawm tu siab kawg nkaus na. Lub ntiaj teb no txawv lawm tiag tiag li na. Tsis tau pom ib zaug es kab yuav noj pob kws npaum nkaus li tsiaj noj li no na. No pab nrad tuaj, sab tom no noj kuj tsis tag ntau luaj twg, yog sab no mas noj tag nrho na. Yeej kaj lug nrad tuaj lawm xwb na. Xyov cas xyoo no kab yuav noj pob kws heev npaum no lauj. Tshuav kiag tej tus kav li no xwb. Sawv daws sim nrog xav seb vim yog li cas es yuav mus ua luaj npaum li no yom. Thaum xub kuj tsuas yog noj lub plawv me ntsis xwb na. Thaum lub plawv laus tuaj lawm nws tau txhawv lawm ces mus noj nkaus cov nplooj lawm. Ces yeej noj cov nplooj tag nrho tsis tseg ib qho li. Ces tshuav kiag tus kav co ntias cia xwb na. Tsis tau pom ib qho pob kws kab yuav noj heev npaum li no tiag li na. Tej khub niam txiv mas cia li quaj cia li quaj nyob li lawm xwb tsis paub ua li cas li lawm yom. Cov hluas ces lawv tuaj saib zoj tej liaj tej teb zoo li no tag, tej qoob tej loo kab muab noj tag nrho lawm ces lawv kuj tu siab nrho ces muaj dag muaj zog ces lawv kuj mus ua dag ua zog lawm. Cov laus tsis muaj dag muaj zog tag xyoo laus lawm ces nws kuj nyob hauv vaj hauv tsev ntsia lawm xwb tsis paub tias xyov tes yuav ua li cas tej li yuav tau noj yom. Kawg li na yom. Noj tag nrho li lawm na. Saib ze ze hauv seb puas pom yom. Noj lub plawv du lug, tej tsob no nws txhawv tsis taus li lawm. Tej tsob txhawv taus no ces nplooj los yeej noj tag khi noj khi kawm li na. Coj peb mus saib dua tom ntej no seb ho zoo li cas thiab. Cas yuav mus noj heev luaj li yom. Qhov no tod pog pem lawm, yeej tsis tshuav ib qho li ntag na. Teb khoob lug cia xwb na cov phooj ywg na. Tsis paub hais li lawm na, tuaj pom daim teb no mas tu siab tshaj na. Los ua ib xyoo qoob xwb yeej tsis tau nrog luag sau li ntag na. Tej tsob no yeej tshuav kav nkaus li xwb, xyov yog yuav ua li cas ua lauj. Yeej tsis tshuav ib nplooj pob kws li lawm na, tshuav tus kav nkaus nkaus tseem tseem xwb na. Lub plawv los du lug li ntag na. Cov no yog pob kws nkaus xwb na. Noj tiag tiag na cov no. Cov pob kws twb laus lawm los nws tseem noj ua luaj no na. Qhov tom no los yeej noj co ntia li no xwb. Tshuav kav tseem tseem lawm xwb na. Ziag no rov qab tuaj cog duav los lub caij lub nyoog yuav lig zuj zus lawm, yuav ua tsis tau lawm na. Ntshe yuav tso tseg mus li no lawm xwb. Tsis paub yuav ua li cas li lawm na. Tuaj pom tej pob kws, tej qoob tej loo, kab mob noj ua co ntia cia li no xwb. Yeej cia li zaum tsaws quaj xwb na. Nyuaj tiag tiag na xyoo no. Cov pob kws no twb txhawv tag lawm los kab tseem noj cov nplooj ua du lug li na na. Nyuaj kawg nkaus na. Saib li no xwb yom, peb ho mus saib dua lwm qhov lossis mus tso dua lwm qhov rau sawv daws tau saib yom. Peb tuaj txog rau daim no lawm na, ho tuaj saib daim no ntxiv thiab. Daim no pob kws tseem me me, tseem me me na, tab sis mas noj heev kawg nkaus li thiab os. Nplooj txaij vog xwb na. Zoo li no ces yog tsis tua tiag ces loj tuaj zoo nkaus daim pov tas ntag na. Nyuaj kawg nkaus. Nplooj txaij khi no khi kawg thoob plaws teb ntag na. Yog thaum tuaj saib nplooj txaij vwj vog li no xwb ces yeej yog noj heev li lawm na. Saib li no xwb peb ho mus nug tus npawg me ntsis ntawm no yom. Nyob zoo npawg. Tuaj mus dab tsi os? Tua kab na, kab no pob kws tau li os. Los. Tshuav kav kiag xwb. Ub, xyoo no mas kab no pob kws heev kawg li yom. Noj tshaj li ntshe yuav tsis tau noj li. Yog zoo li no xwb tsis siv zog tiag mas ntshe yuav tsis tau noj tiag lauj yom. Tua heev kawg li tab sis mas tua xya yim hnub xwb rov qab noj li qub li xwb. Koj li puas noj heev mas? Kuv li tshuav kav kiag xwb. Koj li tshuav kav kiag xwb. Koj tua tas ho ntau li na? Muab xam mas cov nyiaj yuav tshuaj los mas tag ntau heev. Tas kuj tsis ntau 10 lab ntawd. 10 lab mas tsis tau ntau tab xya yim lab no muaj na. Ub, yog li ntawd kuj heev tiag li yom. Noj heev kawg li os. Kuv xav tias yog muab tua heev tag mus no tsis tau los yuav tsis tau noj yom. Yog muab tua heev tiag ces nws kuj yog tag nqi ntau heev hauv thiab yom. Xyov puas los yus cov peev. Ub, nyuaj kawg na yom. Yuav chiv tej li yuav tshuaj tej ntawd li os. Li los? Yog nyuaj tiag tiag lauj. Tseem mus tua hnub no ntag los? Rau siab mus tua seb puas tau noj na. Lwm xyoo seb puas tau nrog luag ntais yom. Ua tsaug na. Mam sib ntsib dua. Yuav mus saib nram no na. Saib tej tsob no mas muab noj plawv kiag na. Noj kiag lub plawv li no tus tus yees li no lawm na. Nws cov quav mas pawg lug no xwb. Ua tias nws khiav nkag hauv twg thiab ntshe nws mus nyob hauv plawv lauj tej tug no no. Noj tiag tiag na. Noj heev npaum li no na. Saib li no lawm xwb, peb yuav mus dua lwm qhov lawm na. Peb rov qab mus ntsib tus phooj ywg seb nws ho puas muaj kev xav thiab kev txhawj xeeb npaum li cas rau cov kab lossis cov pob kws no thiab yom. Npawg, ntsib koj dua ib lwm thiab yom. Nug koj me ntsis, tuaj saib liaj saib teb li no, thaum pom cov teb kab pob kws no, kab noj cov pob kws no ua koog yog li no lawm xwb, koj puas muaj kev txhawj xeeb txog thiab koj puas xav li cas thiab yom? Txhawj xeeb tsam tawm lwm xyoo tej yog tsis tau pob kws coj pauv daim nyiaj daim txiaj li tiag npawg thiab, ntshai tsam tsis tau noj tsis tau haus xws luag teb luag chaw li os. Li ntawd thiab los? Yog yeej txhawj xeeb kawg nkaus li. Tuaj pom no li no lawm ces yeej txhawj na, txawm tsis hais leej twg los yeej txhawj ib yam nkaus yom. Koj txhom rau wb saib ntsis yom. Cov kab noj pob kws zoo li no na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, sawv daws sim saib thiab xav seb cas cov kab yuav noj heev npaum li no yom. Peb tus, tus tom ntej no me zog na, ob tug tom no loj heev. Cov kab noj pob kws zoo li no xwb na. Cov yog nws noj cov nplooj tag nrho tshuav cov kav lawm xwb, nws tseem ua tiag loj dua cov no thiab. Nyuaj kawg na. Tso li no sawv daws saib xwb, peb ho yuav mus tso lwm qhov na, seb puas yuav noj npaum li qhov no lawm thiab yom. Kab zoo li no na, kab noj pob kws na, nyuaj kawg na. Mus tso qhov no rau sawv daws tau saib thiab na. Ntawm no kuj npaj tuaj tua cov kab no na, tseem tso thoob pawg lug li no, tso tsheb ntawm no lawv tseem mus ev dej lawm na. Ib pliag ev dej los yuav los npaj tua cov kab no ntag na. Thoob plaws qhov no pem saum ntav zag saud los yeej noj zoo tib yam nkaus li no xwb ntag na. Tsis seem ib tsob li lawm na thaj no na. Yog tias rau qhov nws tseem noj nplooj, cov kab kuj tsis tau loj them na, cov kab tseem me xwb ces nws tsuas yaim cov nplooj ntau xwb. Yog thaum cov kab loj thiab cov pob kws loj lawm ces cov kab loj lawm nws kuj noj tau cov nplooj uas nws npaum nkaus li tsiaj noj na. Zaum no nws kuj tseem yog noj lub plawv ntau xwb yom. Thaum nws loj lawm ces nws luaj zus ib tog tuaj na. Cov no lawv tseem npaj cav ua nrim nrim nrawm nrawm tuaj mus tua ntag lauj. Thauj cav thauj tshuab tuaj mus tua, thauj maiv tuaj mus tua na. Tua tes xwb ces yeej tsis yeej li lawm na. Yeej tsis tuag li thiab no na, hnov lawv hais yog tua tes xwb no. Tua los yeej tuag tsis zoo npaum nkaus tua maiv thiab. Yeej tsuag nrov txhev xwb ntag mas tej tuag thiab no na. Ub, tau pom tej teb pob kws noj no mas tshaj plaws li tiag lauj. Kab yuav mus noj heev tiag li lauj. Peb kuj tuaj saib txog rau daim no lawm na. Daim no lawv kuj tuaj tua li mas kuj tsis noj pes tsawg yom. Kuj muaj muaj qua rau hauv thiab na. Peb mus saib rau hauv no seb. Kuj pib no zuj zus lawm na. No no nplooj kuj khi khi li no lawm thiab tab sis thaum tseem zoo li no los tus kab tseem me me na. Cov no kuj tsis noj ua luaj twg yom. Lawv kuj tua tua li ces kuj noj tsis heev thiab. Cov no noj ces ib tug pob kws li no xwb mas nws xam maj muaj rau tsib tus kab nyob hauv na. Thaum me, thaum loj lawm ces nws kuj tshuav ib tug txog ob tug lawm xwb. Thaum me ces nws kuj tseem noj sab nraud yom, thaum loj ces nws kuj nkag kiag hauv rau lub plawv lawm na. Kuj coj sawv daws mus saib txog li no lawm xwb. Lwm niaj lwm zaug mam rov qab coj sawv daws mus saib lwm qhov dua yom. Ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Lwm zaug mam sib ntsib dua, ua tsaug.